เจริญพร ต่อไปนี้จะเป็นการทำวัตรเช้าภาคภาษาอังกฤษ Right now, monks will start reciting morning chanting. Let participate our chanting for getting merit. Saṅghaṃ lokassa pāpūpakilesaghātako. Yes, prayer of release of corruption. Vandāmi buddhaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Deva jana indita Buddha I revere. Dhammo paṭibho viya tassa satthuno. The teaching of the Lord like a lamp. Yo maggaphalaṭṭhā ekasmiṃ te bhummā catuyonikā. Making established in the world formless, windless and fruitless of birth. Aññetacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. With four aggregates of one or four, wandering from world to world. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te. ก็จะมาก็ทำเวลา